Edrychwch ar y tric ma. Gallwch chi wneud hwn gatre gyda'r oedolyn. Fydd angen potel blastig, dwi wedi algylchu hon, dŵr a rhywbeth i wneud tyllau bach yn y botel, fel pin. Dwi am lenwi'r botel gyda dŵr. A rhoi'r ceuad am ei ben. Yna, dwi am wneud tyllau bach yn y botel. Gall oedolyn wneud hwn i chi gatre. Drychwch, beth sy'n digwydd? O, mae'r dŵr i gyd yn llifo allan. Ond, os ydw i'n cau'r ceuad, waw, mae'n fel hyd a lledrith. Mae'r dŵr yn aros yn y botel. Pan mae'r ceuad wedi cau yn dyn, does dim byd yn digwydd. Agor, dŵr yn llifo allan, cau, dŵr yn stopio. Ond pam? Wel, o'n cwmpas ni, mae aer. Pan mae'r ceuad ar y botel, dydy'r aer ddim yn gallu mynd mewn i'r botel i wthio'r dŵr allan, felly mae'n aros yn y botel. Ond, pan nad oes ceuad ar y botel, mae'r aer yn gallu mynd mewn i wthio'r dŵr allan. Waw!